magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma, we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah. 다 맞죠. 네, 이제 많이 저희들 보면서 저희 생각을 많이 해주시니까 좀 재밌게 표현을 해봤죠. 미리 타요. 아이고, sorry. 예뻐진 호비도. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미가 있지만 이게 없네. Please invite us, Elfie. Bless you. Bless you. How do Baby. Hers is so short. 오른쪽. 근데 그렇게 못했다는 게 이건 잘못된 재치기의 습관입니다, 여러분들. 재치기를 할 때는 일자수로 재치기하는 게 시원해지네.